keuangan negara. Kon masalah keuangan negara, keuangan negara. Tapi Hasan Sabon harus mikir cit ka akhé bèk. Peue na bu na. Begitu. Kon do. Jadinya Bang Di mana? Lôn keujeut tapi-tapi. Meunyoe lam sagoe, seandai jih tapeugah cara beuna nyoe, nyang beuna, nyang program kebersamaan, nah. Kiban tapeugah na. Uroe nyoe Cema 7 thon ka geuduek. Geutanyoe mantong bak Seurayong hana leupah u dalam lom. Igob ka leupah u dalam, ka ureueng nyang ka grup-grup. Ka seunang. Jadi nyang ka korban-korban lagèe nyoe, ka korban prang, keunong bom lagèe droe kan. Jadi maksud jih Jadi ka geuterabaikan. Lagèe lôn hom lah, keunong dua aneuk ilôn bak katok, sineuk ilôn bak lôn gasien, sineuk nyan biasa. Kan terlepas keu cacat. Leumo kupong cit apa. Kan, dia kan terlepas dari situ. Kan bupati dalam sithon, dalam sithon anggaran, saboh sagoe, saboh sagoe. Butuh untuk usaha. Harus dikucurkan dana mencapai 200 juta saboh kelompok. Beutôi-beutôi gugur. Hal nyan tu dewan, ya, jinoe nang kuatir. Kucurkan dana, ya, dewan mangat. Mangat laju hana lé mikir. 500 untuk daerah droe tu. Atau saboh M, peugah peuet boh kelompok. Hai, nyan ye. Kan ka lheueh ka sampaikan droe keu ureueng nyang Mualem, watèe reumpok tinggai jauh. Watèe peuteuma jauh ureueng kiban Mualem langsung jak. Tapi hai ngetem jih mubu. Nyang proyek, itu yang reda-reda kampanye. Ya. Dok meunoe hana na meuharap, maté oi bubuk na meuharap. Aduh, mikir. Hold me close till I get up. Time is barely on.